Başkımın Melih. Tulemas on just midagi sellist. Iga päev, kui ma välja lähen, näen, vaatan suvi käes. Ilm on ilus ja kõik hea välja näeb. On reede õhtu, kell on 9 peal. Tean, et siin pidu seal, pidu iga nurga peal. Litsi kaasa vaja võtta pole, puid metsa juue viia. Kui linnud siin ja seal ütlevad, kuldi tule siia. On ju reede õhtu ja vaja panna pidu. Kodus istuda vaid võib mingi vana libu. Naised siin, naised seal, iga nurga peal võid näha sellist, millist pole näinud eales ilma peal. Kui tahad võidu ka proovida teda, nad on nõus, vaid mõni üksik paaks pole. Seda siiski enamus neist valmis on, sest käes on reede. Lähed tüdruku juurde, küsid neiu, mis te täna teete. Lihtsalt võrratu päev, kui juba kohe sa näed, kuidas tüdruk sulle pihku paneb oma käe. Siis silmad sa suled, need avad ja avastad, et su huurtel on kellegi huule. Need pole mingi mehe oma, nagu tavaliselt moeks. On ju eriline päev, vaid naiste pilke sa loed. Ja pole ühtegi sellist, kes öösel lõbu sai tõrguid lõbu majast. Veel juurde teli, kõigil tuju on hea. Sest joodud kohusest alkoholist veel ei valuta pea. Ja DJ mikseb puldi taga, mängib vaiksema loo. Et keegi aju vapustuse pärast üles ei poo. Skäsi su partneri, iu küljes puhkab nii. Kui puldis on Urmas, Kivisaar või hoopis kuuldi. On reede õhtu, ära unusta seda. Täna ainulaadne päev on, siis võid kõike sa teha. Midagi sellist. Tüdruk, kes sul vastu tuleb, on nii helde. Nad kõigega on nõus, neil kõigil tuju hea. Sest millegi pärast täna õhtul muretsema ei pea. Kui sa oled peol ja sulle vastu tuleb su tüdruk, aga sinu käe vangus on hoopis teine tüdruk, siis säilita küll meel ja mõtle sellele veel, et kahe tüdrukuga mõnus õhtu ootab siin ees. Keegi ei nori, keegi ei taha kakelda. Ja tõesti milleks lihtsalt lase elul elada? Tunne hea meelt, et keegi sinust hoolib, kellel on kaks nibu ja pärast riidest lahti end koorib. Reede on ju lihtsalt puhke päev, kõik on möödas ja kellegi ei värise käed. Paarist ringi juurde veel telli, tunne elust rõõmu, et on sündinud midagi sellist. Just just, midagi sellist. On midagi sellist.